Фондзӕмӕ анзей размӕ нӕ горӕти зин уавӕрти ка бахаудтӕй, уӕхӕн адӕймӕгтӕн паддзахадон интернат байгон кӕнун сфӕндӕ кодтонцӕ ӕхсӕвеуатгӕнӕн аздонӕ «Приют». Уӕд беретӕ бахъур-хъур кодтонцӕ, цӕмӕн гъӕуй махмӕ Дзӕуӕгигъӕуи уӕхӕн бунат, зӕгъгӕ. Нӕ равдисти хъайтар, медицинон служби дӕлболкъон Къесати Валерий Данели фурт еугуремӕй хуӕздӕр зонуй ачи социалон аздони хабӕрттӕ, уомӕн ӕма лӕудтӕй сӕ тӕккӕ райдайӕни. Ечи рӕстӕги уотӕнгъӕл адтӕнцӕ ма, ну, бомжатник, зӕгъгӕ, адӕни хсӕн. Раги ӕхедӕни хсӕн адтӕн. Цъумур смаг, цъумур хъӕппӕлтӕ, ӕндӕртӕ. Чи уодзӕй хуӕздӕр херун етӕ гъӕунгти ку хъӕнттӕй ку лӕуунцӕ, ма уоми зӕгъун кумӕ ла гъӕунги. Уоди хуӕздӕр ӕви уӕхӕн организаци ма гъар бунати душ ниййертайдзӕнцӕ, нийин кӕндзӕнцӕ, гъуддӕгтӕ ин бакӕндзӕнцӕ, хъӕппӕлтӕ ин раййевдзӕнцӕ. Ку нӕ фӕндӕуадта ин сӕ нихснӕндзӕнцӕ ма ин сӕ дезинфекци скӕндзӕнцӕ ма скӕндзинауги. Ами фиццаг ку райдтан косун, уӕд адӕн ӕрбацӕунцӕ ма мӕ зӕгъунцӕ, мы не дадим вам работать, уруссагау зӕгъун. Уруссагау мин зӕгъунцӕ. Мы вам не дадим, вы что тут рассадник, вы что тут устраиваете? Уӕхӕн дзубандитӕ мин кодтонцӕ. Еу анз ку рацудӕй, да ечи адӕн ӕрбацӕунцӕ ма ну, как мы вам благодарны, как вы тут порядок навели, чистота вокруг. Мы нами рацӕунтӕн Это благодаря Михаилу Михайловичу мы нами дӕр къахвӕндаг дӕр уой фӕрчис кодта, уой фенхус кодта. Соцприют для лиц без определенного места жительства – это учреждение, которое решает определенный круг вопросов в нашей системе. И достаточно хорошо решают, эффективно. Возможно, бывают какие-то конфликты в семье, которые приводят к тому, что человек уходит из дома и ему некуда идти. Взрослые попадают и молодые люди, и женщины с детьми, у которых какие-то, вот, допустим, конфликты происходят. И всегда Валерий Данилович ставит вопрос о создании кризисного центра для таких именно случаев для женщин. И мы над этим тоже думаем, над развитием своей системы. Руководитель, конечно, Валерий Данилович для меня прежде всего это старший. Несмотря на то, что я руководитель ведомства, но для меня Валерий Данилович это старший, к которому я прислушиваюсь всегда, которого я уважаю в первую очередь. Вот именно к этому учреждению у меня особое отношение, и в первую очередь я всегда стараюсь удовлетворить потребности этого учреждения и заявки рассматриваю в первую очередь, поступающие от Валерия Даниловича. Буквально вот в прошлом году также было, когда он поставил вопрос, им надо было менять оборудование, вот это электропечи устанавливать, и я сразу же поручение дала плановому отделу, там бухгалтерии, чтобы решили этот вопрос. Историбӕл рафӕлгӕсгӕй, ӕхсӕвеуатгӕнӕн бунӕттӕ устур горӕтти адтӕй алли рӕстӕгути дӕр, уӕлдайдӕр исарӕх ӕнцӕ нӕудӕсӕймаг ӕноси. Сӕ уавӕртӕ арӕх уиуонцӕ хъӕбӕрӕвадат. Зӕгъӕн, Англий адтӕй уӕхӕн хуссӕн бунӕттӕ бӕндӕнтӕбӕл, кенӕ ба керемедӕги. Уӕрӕсей ба уӕхӕн ӕхсӕвеуатгӕнӕн бунӕттӕ берӕ фӕззиндтӕй 1865 анзи реформи фӕсте, мӕгур зӕнхкосӕг адӕм устур горӕттӕмӕ ку рбайвулдӕнцӕ, уӕд. Ма мечеть ӕндӕртӕ уоми адтӕй дома презрения назывались тогда, да? Ӕнхус ин кодта, цӕмӕй ечи хӕдзӕрттӕ. Ечи мӕгуртӕ уоми цардайуонцӕ, уой туххӕй городской глава ка есть, кӕнидӕ благотворительный изӕртӕндӕртӕ ма еугурдиккӕй чи ради кӕнунцӕ, уони фидимӕ сӕ дардтонцӕ. Ну, меценаты там помогали, ӕндӕртӕ ма адтӕй се еуеди сӕйгитӕ ка дардта, больные там, туберкулез, ӕндӕр берӕ адтӕй вот уӕхӕн сӕйгитӕ ӕндӕртӕ. Удта сӕ адтӕй хъӕбӕр мӕгуртӕ, ӕнӕ цӕмӕй адтӕй более-менее ке бон адтӕй ӕртӕ къапекки бафедун, зӕгъгӕ, ӕндӕртӕ уӕхӕнттӕ дӕр си адтӕй ма хъӕбӕр асланӕй си уӕхӕн си адтӕй ма кӕми федун гъудӕй, ну, къапеккитӕ, нӕ? Иннетӕ ба лӕвар паддзахади мӕнӕ благотворительный зӕгъ ке зонун, уони революци ку рцудӕй, удта советский власти ма загътонцӕ ма хуӕхӕн гъуддӕгтӕ нӕ, уой ма сӕ ниххалдтонцӕ. Нӕ горӕти социалон приюти туххӕй ма сӕрмагондӕй нӕ дзубанди уодзӕнӕй нӕ равдисти фӕстӕдӕр. Фал нӕ нур ба фулдӕр радзорун фӕндуй ӕ сӕргълӕууӕги туххӕй. Уӕхӕн загъд ес: хуарз лӕг еу муггаг ӕма еу бийнонти нӕй. Е адӕми лӕгӕй, зӕгъгӕ, ачи дзурдтӕ хаунцӕ Къесати Валеримӕ дӕр. Он горящий человек, предан своей работе и одновременно и такой, который может и спросить, и требовательный, и, может быть, где-то жестко подходит там, к каким-то моментам, но это свойство руководителя настоящего, он, в принципе, должен обладать любой управленец вот такими качествами характера, чтобы был результат. У хуыздӕр хицауӕн уӕвӕн нӕй. Валерий Данилович у фидар зонды хицау. Йе ппӕт куыст куыд хуыздӕр рацӕуа, ууыл архайы иууылдӕр. Йӕ кусджытӕн куыд хуыздӕр сараза, ууыл архайы. Уымӕй дарддӕр тынг домаг у куысты. Ӕппындӕр нӕ хатыр кӕны куысты ӕдзӕллагдзинӕдтӕ. Хъуамӕ иууылдӕр уой се гъдауыл. Ӕгас кусджытӕй дӕр домы афтӕ. Он прирожденный лидер. Это у него даже и в характере. Он же все время не только хирургом, он еще начмедом был. Вот он все это вот он сам организовал. У меня часто бывают случаи, вот смотрю больного, чувствую, что да, хирургическая какая-то патология. Конечно, я иду и говорю: «Помоги мне, посмотри, давай вместе решим, в каком направлении, куда отправим». Он очень дельно подсказывает. Вы меня извините, пожалуйста, но мне сильно повезло в жизни. Просто повезло. Даже вот недавно у меня больной есть с эпилепсией. Вроде выпил таблетку, но что он сделал, я не знаю, но он вошел в эту судороги и упал. Ну, все пока, я пока здесь, пока сюда бежал, смотрю, он уже туча все сделал. И он пришел в себя. Уый диссаджы лӕг у. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, зонды къуыбар. Цы нӕ зоны, ахӕм нӕй. Ӕмӕ йӕм тынг уарзын хъусын. Йе рнӕм ног адӕймаг куы рбацӕуы, уӕд ӕм фӕсиды ӕмӕ йӕ фӕфӕрстыты кӕны. Мӕ йодонмӕ ӕз мӕхӕдӕг сӕ ныхасмӕ тынг лӕмбынӕг фӕхъусын, уарзын йой. Уымӕ мӕ мӕхицӕн фӕзӕгъын, куы кусон, ӕрбацыдис адӕймагмӕ, ӕз хъуамӕ йемӕ дзурон. Валерий Данилович куыд фарста, цы фарстатӕ лӕвӕрдта, фӕлӕ ын уӕддӕр айрохмӕ вӕййынц. Ӕххуысмӕ хъӕуы, мӕнӕ цыдӕр нӕ зонын, цыдӕр уӕндонӕй йӕм бацӕуын. Мӕ йӕ зонын, что мын зӕгъдзӕнис, куыд раст у, куыд хуыздӕр у йӕ уый. Хуыцауӕн бузныг зӕгъын, кӕй базонгӕ дӕн йемӕ, мӕ кӕй кусын йӕм, уый тыххӕй. Сурх-Дигора фиццаги бол хъӕбӕр ӕрхун кодтон. Ку рацудан уордигки ӕндӕртӕ, фал рӕстӕг цӕуй ма, значит, адӕймаг дӕр уже ӕндӕр рауӕнти дӕр ахур кӕнуй, фал уӕддӕр Сурх-Дигори берӕ уарзун. Уой туххӕй ма уоми сирӕзтӕн, уоми скъоламӕ цудтӕн, скъола уоми фӕдтӕн ма Сурх-Дигори чи нӕ гъӕунгӕ зудтон ма чи нӕ къум зудтон, уӕхӕн си нӕ адтӕй. Айдагъ гъӕуи медӕгӕ, фал будурти дӕр ку ӕргъуди кӕнун, скъола, уой рӕстӕги скъоладзаутӕ дӕр будурмӕ косунмӕ цудан фӕззӕги дӕр, ну, ӕхсӕдӕнти дӕр нӕ ракӕниуонцӕ. Да Сурхдигори скъолай чи ахургӕнгутӕ адтӕй, айдагъ уонӕ Петр Баевич. Хъӕбӕр федар ахургӕнгутӕ, хъӕбӕр уӕздан ӕма зундгин адтӕнцӕ. Далӕ Гобети Цӕрай, Хъойбайти Саулаг уруссаг ӕвзагӕй нартӕ беретӕ, в общем, Фуза Дзабайти ирон ӕвзагбӕл. Етӕ берӕ равардтонцӕ махӕн, ечи рӕстӕги ка ахур кодта. Айдагъ Бузойти Сергей ку райса кенӕ Илас Цӕрикъати директор ка адтӕй. Очень хорошие воспоминания. Беслан Мамукъати цӕхӕн ахургӕнӕг адтӕй, е дӕр, в общем, хуарз ахургӕнгутӕ, хуарз зунд ка лӕвардта, уӕхӕнттӕ. Айдагъ ахурдзийнадӕ нӕ, фал царди медӕгӕ дӕр. Еухан адтӕнцӕ Сурх-Дигори. Ма е берӕ равардта, ечи ахургӕнгути куст ка адтӕй мах хӕццӕ, е берӕ равардта махӕн. Къесати Данел ӕма Фузӕ, Валерий ниййергутӕ, кадгинӕй фӕццардӕнцӕ гъӕубӕсти хсӕн. Исгъомбӕл кодтонцӕ ӕма царди надмӕ рахудтонцӕ ӕхсӕз хуӕрзӕгъдау кӕстӕри. Фидӕ Данел тугъдон лӕг, кадгин хестӕр, адтӕй хъӕбӕр косагӕ лӕг. Боцӕй хаста ӕ цӕуӕти, фал сӕ боцахур ба нӕ уагъта. Уони дӕр ахур кодта фӕллой уарзунбӕл. Астан же тугъди хӕццӕ нӕ фидӕ. Его призвали в армию в 1938 году, а с 1939 по 1945 год до окончания тугъд ку фӕцӕй, уӕди уӕнгти тугъди адтӕй. Фиццаг финский ка адтӕй, уоми адтӕй, удта Ленинградский фронти, удта вот как раз мӕнӕ ку адтӕй Ленинградти окружение, блокади рази Волховский фронтмӕ бацудӕй ма Волховский фронти адтӕй до конца. Тугъди фӕуунмӕ Волховский фронти фӕцӕй. Е нсувӕр Амурхан дӕр тугъди фӕцӕй, е дӕр райдайӕнӕй кӕронмӕ. Тугъди чадӕн адтӕй, етӕ Сурхдигорӕй беретӕ адтӕй тугъди ма тугъдӕй ка сӕздахтӕй, етӕ ӕндӕр адӕн. Сӕ хъаурӕ дӕр, сӕ зунди хатт дӕр, ӕгъдауи медӕгӕ дӕр хъӕбӕр федар адӕн адтӕнцӕ етӕ. Тугъдӕй кадӕр исӕздагъдӕй, етӕ. Косунмӕ кусти медӕгӕ, колхози кусти ӕндӕртӕ, алкӕмӕ дӕр нӕ тардта разӕймӕ. Я дестер майбӕл фӕккӕнинӕ. Ечи рӕстӕги дӕсӕймаг хайбӕл фӕккӕрдӕ хуасӕн, байбӕл хъӕбӕр мустун кӕнӕ, уоди ба куд ӕй зон, дӕсӕймаг хайбӕл фӕккӕрдӕн. Нӕ федӕ ба коммунист, удта тугъд ка рацудӕй ма некӕд дзорун дӕр нӕ уагъта, это надо, уотӕ гъӕуй. Очень достойные были люди, рухсагонд, очень достойные люди, вырастили достойных детей. Альбина, они вырастили достойных детей. Меня хорошо встретили. Но старшее поколение, оно было какое-то вот, ну, сейчас нет, может, таких даже, мудрость какая-то была. Знаете, они вот понимали, ну вот кто больше живет, он и должен быть мудрее и понимать, что к чему, как. Мадӕ Фузӕ куста сувӕллӕнтти рӕвдауӕндони, адтӕй фӕлмӕн ӕма сабур силгоймаг. Еухатт скъоладзауӕй Валерий батухстӕй аппендицитӕй. Даниэл нӕ баууӕндтӕй биццеубӕл ӕма рарвиста уотемӕй хуасӕ кӕрдунмӕ. Изӕрӕрдӕмӕ сувӕллони тагъд ӕнхуси машинӕ фӕлласта ӕма ин Чиколай сӕйгӕдони уайтагъд операци ракодтонцӕ. Операци адтӕй уӕззау. Валерий ӕхемӕ ку ӕрцудӕй, уӕд Фужи цийнӕн кӕрон нӕбал адтӕй. Ма цӕстисугтӕ уадӕнцӕ. Мадӕ, конечно, фӕлмӕн. Операци мин кодта Гетъоти Георги, уӕхӕн хирург адтӕй Чиколай. Ма ку сӕмӕ ркастӕн, сӕ куститӕмӕ, уӕд загътон, зӕгъун, да, е ӕцӕг куст ӕй. Я же не сразу, вот это меня особенно вот гъема фӕйди кодта карз мединститутмӕ цӕунмӕ. Кай зонуй, Валерий ма дохтури дӕсниадӕ райсунмӕ сразӕнгард кодта Сурхдигори гъӕуи сӕйраг дохтури хъазуатон куст. Адӕм уарзгӕй, сӕ алли гъуддаг дӕр ӕ зӕрди хӕсгӕй фӕццардӕй Сурхдигори дохтур Бузойти Цопанти Ленӕ. Гъӕуи медӕгӕ чи дохтур адтӕй. Хъӕбӕр уважать кодтон, хъӕбӕр. Не мбӕлуй уотӕ. Ӕхсӕвӕй бонӕй хӕрӕгуӕрдунбӕл дӕр рацӕуидӕ. Вызов. Это помню. Очень хорошо. Та мӕнӕ уже дохтур кустан, амбулаторимӕ бацудтӕн, ну, Ленӕмӕ куд нӕ бацӕудзӕнӕн, поздороваться. Кудта чи дӕ, зӕгъгӕ, бафӕрсунмӕ. Мамин уотӕ: «Алерик, ты можешь этот, мне флюорографию организовать?» Магати Казбекмӕ сдзурдтон телефонӕй, зӕгъун, флюорограф гъӕуй. Ӕндӕр флюорограф гъӕумӕ радта. Ма дан ратдзӕнӕн, зӕгъгӕ, ма 2 бони. Ма флюорограф ӕркодта. Ма еу бон амбулаторий рази ниввардтан. Дуккаг бон ба скъолай рази ниввардтан. Хеуотӕ, уой цӕй туххӕй зӕгъ, гъӕубӕл хеуотӕ ӕ зӕрдӕ иди кодта. Алли гъуддаг дӕр цӕмӕй размӕ ратӕра, хеуӕхӕн адтӕй. Хе ӕцӕг дохтур. Вот ӕцӕг дохтур куд фӕззӕгъунцӕ, ӕ уоддӕр дин равардтайдӕ, чтоб мӕнӕ фӕдденӕнхус кӕнунбӕл. Мӕ гъудити ечи адӕн уоми ка куста, етӕ зӕрди байзадӕнцӕ уотемӕй. Валери иссӕй Цӕгат Иристони паддзахадон медицинон институти студент ӕма ӕ каст ку фӕцӕй, уӕд хъӕбӕр зӕрдӕргъӕвдӕй бавналдта дохтури куст кӕнунмӕ. Нӕ ка нин лӕвардта, етӕ адтӕнцӕ беретӕ си адтӕй тугъдӕй ка цудӕй, уӕхӕнттӕ ма архайдтонцӕ, цӕмӕй ести балӕдӕрӕн еуобӕл хъӕбӕр. Нӕ гъӕуккаг дӕр си адтӕй Гобетӕй Ореган. Ухо, горло, нос, вот там он преподавал, вот такой ма. Хъӕбӕр бозӕй си байзадтӕн ӕз Ориганӕй. Преподавал доходчиво. Зӕгъӕн, уруссагау ӕй зӕгъдзӕн. Ма си уӕхӕнттӕ адтӕй иннӕ ахургӕнгути хсӕн дӕр. Дополнительно ма академий, военно-медицинской академии Ленинграде по хирургии я прошел. Курсы такие, это полугодовые. Абдоминальный хирурги был. Армии вот так, куда уже не абони общий хирург исон ба ухо, горло, нос багъудӕй ма Ростов ма фӕцудтӕн ма бабӕй анзӕрдӕ коми сахур кодтон. Кустон Ореган Гобети чи специальность лӕвардта, хеобӕл райдтон косун. Зӕнхӕбӕл тӕккӕ устурдӕр тогкалӕн тугъдбӕл нимадӕй Дуккаг дуйнеуон тугъд. Е фӕххаста еумӕ банимайгӕй 30 ӕма 30 миллион адӕймаги цардӕй фулдӕр. Советон Цӕдеси адӕмӕй дӕр фесавдӕй хъӕбӕр берӕ, фал нӕ дохтурти фӕрчи сӕ нимӕдзӕ нӕ иссӕй фулдӕр. Тугъди ӕнзти 2 ӕма 3 миллион адӕймаги рацудӕнцӕ ӕфсӕддон госпитӕлтӕбӕл, 17 миллион адӕймаги си ӕфсӕддон дохтурти фӕрчи сӕ къӕхтӕбӕл ислӕудтӕнцӕ. Алли гъуддаг дӕр сабурдзийнадӕй ку бакӕнай, уоми хуӕздӕр нечи ес. Уой туххӕй ма тугъди медӕгӕ чи бахарз кӕнуй паддзахадӕ, сабурдзийнади уони ку бахарз кӕнай, уӕд си дууӕ хатти фулдӕр дӕр бахарз кӕнӕ. Ну, адӕни сӕ уодтӕ, сӕ цардчин байзайдзӕнцӕ ӕгасӕй ма е уомӕй хуӕздӕр чи ес, ку нӕ сӕфа адӕм, уӕд. Фал уотӕ рауайуй ма еуӕй-еу хатт ӕнӕ стохунӕй дӕр нӕ фӕууауевӕджи гъуддаг. Ма херун мӕнӕ нур чи тугъд цӕуй. Кӕнун ӕй гъӕуй кӕронмӕ. Уой туххӕй ӕма тем более фӕсевӕд фесавдӕнцӕ, ма чи исӕфт ка ӕ уод ка равардта, уони уодӕвӕрд дзӕгъӕли куд нӕ уа. Е уотӕ гъӕуй. Чечняй тугъди дӕр хе уотӕ адтӕй. Госпитӕлмӕ цудӕнцӕ мӕгур адӕн, цӕцӕйнӕгтӕ, е простой сӕхе адӕн ка адтӕй, етӕ махмӕ цудӕнцӕ. Нӕхе салдӕттӕ ка фӕццӕф ӕндӕртӕ уони хӕццӕ еу палатити хустӕнцӕ. Уой уотӕ адтӕй. Уӕхӕнттӕ си уидӕ, уӕхӕн гъуддӕгтӕ ма аппендициттӕй фӕссӕйгӕ, ну, фӕрресуйдӕ. Ма махмӕ рбацудӕнцӕ сувӕллон. Ну, что, я отказен кӕнӕн? Нет. На, ма ин фенхус кӕнианӕ. Уӕхӕн гъуддӕгтӕ берӕ адтӕй. Ӕфсӕддон дохтури куст ӕнцон ке нӕй, уой хуарз зонуй Къесати Валерий. Тугъди арӕх фӕццӕфунцӕ адӕм. Уӕдта уотӕ дӕр рауайуй ӕма цалдӕр уӕззау цӕф ӕфсӕддони еу сахат ӕрбалӕуун кӕнунцӕ дохтури сӕргъи. Ӕрмӕстдӕр федар уодигъӕди хецау исарӕхдзӕнӕй уӕхӕн уавӕрти. Монголий, Новороссийски, Дард Хорискӕсӕни, Цӕгат Кавкази, Мӕздӕги ӕфсӕддон зилди кӕмидӕриддӕр фӕккуста Къесай-фурт, уоми ниууагъта хуарз фӕд. Стольких людей спас, это не передать. Не передать. Он же еще и, вот когда дела были в Грозном, в Чечне, он не там же был. Вот он мне рассказывал, в каких условиях они оперировали, как отправляли. А потом в Моздоке возглавил вот этот госпиталь. Все там обустроил, и народ принял, и врачей принимал, и вообще шикарно все было сделано. Мне нравился больше всего, как он оперировал. Это было что-то невероятное. Вплоть до косметических операций. Да, у нас был случай, мы тогда на Дальнем Востоке служили, дети были маленькие, и вдруг какой-то шум на улице. А это был воскресный или субботний день, он был дома, он так смотрит в окно и говорит: «Все, я побежал», выскакивает, и там произошла авария. И у какого-то парня то ли руку оторвал, что-то такое серьезное было. Он успел вот это все схватить, сделать в госпиталь, и 8 часов оперировал. Я говорю: «Я тебя с тех пор полюбила». Ну, шутя в смысле. Но он по-другому не может. Кусти медӕгӕ гъӕуама ӕз уод фӕззӕгъун, ку райдайай, ку бацӕуай, деме кусти уӕдӕй кӕнун гъӕуй хуарз, ма ибӕл фӕсмон куд некӕд кӕна, удта куд неке кӕна. Еуод. Инсӕй анзи ӕз госпитали фӕккустон. Вот еу рӕстӕг Монголий службӕ кодтон, ма Монголий ба ардӕмӕ райивтон Северокавказский военный округмӕ. Ами хирургӕй фӕккустон, да военный гъудлаги гъуддаг уотемӕ абони ами исон уоми ӕндӕртӕмӕ военный лӕген къайкай мӕгур еу фӕууй, уой туххӕй ӕма ралласӕ-баласӕ ӕгас Уӕрӕсебӕл кӕми не рзилдан, димӕй Ашхабад райдайа Монголияй Дальний Востокой. Когда люди друг друга уважают, я скажу, даже любят, то для них ничего не стоит быть всегда вместе. Учились в одном институте. Познакомились мы в общежитии, в читальном зале. Ну и знали просто друг друга. А потом он закончил институт, поехал служить. Штаб в Грозном начала работать. Ну и приехал за мной, и поженились. Мужественность какая-то в нем была. Вот, не знаю, я ему доверяла просто. И в дальнейшем в работе так и вышло. Он же стал хирургом. А там нужно огромное мужество иметь. Ездили вместе, работали практически вместе. А потом я вернулась сюда, за мной уже он вернулся. Дети начали учиться здесь, в ГМИ. Пенсимӕ медицинон служби дӕлболкъон Къесати Валерий рацудӕй евгъуд ӕноси 90-ӕймаг ӕнзти. Хъӕбӕрӕй фӕндӕ адтӕй косун идарддӕр дӕр хирургӕй. Фал зӕрдӕмӕдзӕугӕ косӕн бунат не рдта, ӕма уӕд уӕди фӕллой ӕма социалон райрӕзти министр Тугъанти Лариси курдиадӕмӕ гӕсгӕ рацудӕй нӕуӕг кустмӕ. Советон догӕ ку фехалдӕй, уӕд адӕмӕй беретӕ ӕппӕрццаг фӕцӕнцӕ сӕ сабур цардӕй, сӕ цӕрӕнбунӕттӕй. Беретӕбӕл гадзирахатӕй ма мӕнгардӕй рацудӕнцӕ цӕстӕфӕлдахгутӕ. Исберӕ нцӕ мӕгур хъисмӕтӕй ӕфхуӕрд адӕймӕгтӕ. Уотемӕй багъудӕй байгом кӕнун нӕ горӕти зин уавӕрти ка бахаудтӕй, уӕхӕн адӕймӕгтӕн паддзахадон ӕхсӕвеуатгӕнӕн аздонӕ. Ечи рӕстӕг мӕгур рӕстӕг адтӕй. Мӕнӕ фиццаг эти ночлежка, зӕгъгӕ, кондтонцӕ ма удта приют для бездомных. И вот нӕмӕ берӕ адӕн нӕмӕ вот хъӕбӕр берӕ, до 50 человек. Да. Койкитӕ нӕмӕ адтӕй духяруснитӕ вот. Рӕстӕг ба уотӕ адтӕй ма райгон кӕнун гъудӕй, уой туххӕй ма адӕм берӕ адтӕй. Мӕгур адӕн ӕндеккей вот гъӕунгти ӕндӕрти ма ӕнхус кӕнун сӕ гъудӕй. Ма искодтан, это в деревянном здании, что это, в общем-то, непостижимо. Кутемӕй ӕнӕ ести цауӕй райервазтан. Дессаг адтӕй, ну, косгутӕ хъӕбӕр архайдтонцӕ, ма уой фӕрчи. Отопление ба нӕма ауӕхӕн отопление нӕма адтӕй мӕнӕ ами батарейти, фал газовое отопление открытым огнем. Фараст печь истопниктӕм ма адтӕй, ма это или бандзариуонцӕ ма. Еуомӕй гъӕр кодтонцӕ, ӕвӕрдтӕн дӕртӕ. Косгутӕ ке уони райстон ма сӕ ахур анзирдӕг ахур кӕнун гъудӕй нӕ республики, нӕ фал ӕгас Уӕрӕсей дӕр е нӕ адтӕй зундгонд. Лариса Александровна, ӕз ибӕл дес кодтон, а силгоймагмӕ уӕхӕн хъаурӕ кӕцӕй ес. Некӕд рахатта ӕхе, алкӕддӕр фенхус кӕнидӕ. А хъаурӕ ӕхе уотӕ фӕккодта ма саразун кодта. Михаил Михайлович Шаталовмӕ обратиться скодта. Ӕз хъӕбӕр арфиаг дӕн. Уой туххӕй ма Манхачи учрежденийӕн хъӕбӕр фенхус кодта. Е открывать кодта ма уой фӕсте ба ма мӕхе ку бахатӕнӕ, уоцӕун уӕхӕн ӕнхус нӕ гъӕуй, зӕгъгӕ. Некӕд раздахта ӕхе, фенхус кӕнидӕ. Очень хорошо, что вот в таком возрасте наш Валерий Данилович, но он горит своей работой, он старается развивать это учреждение на должном уровне. Вы сами понимаете, сейчас вот такие времена, тяжело и с финансированием, и, ну, там разные проблемы возникают, но он всегда старается. Условия там абсолютно, ну, такие созданы, что люди, могу сказать это тоже, хотя это и не должно, по сути, так проходить. То есть, когда человек попадает, мы его социализировали, мы там, он, допустим, Валерий Данилович, его сотрудники помогли человеку восстановить документы, все, вот связи какие-то наладить. Вроде бы он возвращается в обычную жизнь, но потом раз смотрим, опять возвращается. И у них есть такие граждане, которые просто-напросто уже как, наверное, их члены семьи, настолько родными они уже стали, они в это учреждение возвращаются и понимают, что их там обязательно накормят, приютят, ну, оденут, если нужно будет. То есть все вот эти услуги будут им предоставлены в полной мере. Адӕймагӕн ӕ хуарзи нисан е гъдау ӕй. 51 анзи исӕнхӕст ӕй, Валерий аци кусти кӕдӕй косуй, уобӕл. Хӕларзӕрдӕ ӕма адӕмуарзон, зундгин унаффӕгӕнӕг, нифсгун си ӕнцӕ абони ӕ косгутӕ дӕр. Ам алыхуызон адӕм ӕрбацӕуы, уыцы адӕмтимӕ ӕнцон кусӕн нӕу. Тынг зын кусӕн уыдонимӕ. Фӕлӕ уыдони дӕр афтӕ кусджытӕй дӕр, цӕрджытӕй дӕр алкӕимӕ дӕр иумиаг ӕвзаг ссары. Алкӕимӕ дӕр дзы бадзуры, алкӕй дӕр дзы сабыр кӕны. Ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр цы мбӕлы, уый кӕнын кӕны. Ӕгъдау ӕмӕ дзы порядок ис. У меня не было приемно-карантинного отделения, и я им постоянно, ну, мне изолировать трудно, из-за куда мне, что я вот все время сложно бывало с этим вопросом. Пожалуйста, у меня приемно-карантинное отделение. И я спокойно любого заболевшего, ну, я имею в виду инфекционного, которого нельзя сесть сидеть, изолировала, пролечила, перевела. Насколько удобно. Там все совершенно вот индивидуально. Мы все время все дезинфицируем. Полностью обследую, выявляю, что там как, и потом начинаю лечить. Вообще все поступают больные. Работа очень разноплановая во всех направлениях. Есть онкологические больные, я ими занимаюсь, есть пульмонологические, кардиологические, ну, всякие, вот, понимаете, все мы так в медицине говорим, коморбидные. То есть нет больного, у которого бы одно заболевание было, а вот перечень многих заболеваний. Беременные попадают. Беременные. Сейчас у меня тоже есть беременная и с маленьким ребеночком. Вот, знаешь, вот есть какая-то ситуация, никто ведь не знает, в какую ситуацию попадешь. Это невозможно предвидеть. Вот попал человек в такую ситуацию. Не от хорошей же жизни. Вот ко мне пришла беременная женщина еще с ребенком на руках. А до этого как-то несколько лет назад была женщина, у нее было трое детей, маленькие. Один из детским церебральным параличом был. Но потом она как-то нашла свое место в жизни. Лечение я вот не только вот здесь провожу, но у меня есть контракты с другими больницами, договора заключены. Мы и даже паллиативное отделение кладем. Пролечивают, возвращают. Потом опять, если нужно, кладем. Здесь проблема даже с тем, у кого нет документов, даже их мы кладем, они нам идут навстречу. Ну, мы же все люди. Сейчас я начну диспансеризацию. Потом будет сезон, когда прививки делать. Во время ковидного сезона, к счастью, мы ни одного больного не потеряли от ковида. Цӕргутӕй алкӕмӕн дӕр ес ӕхе уӕззау хъисмӕт. Ӕ фурхъалӕй сӕрдӕмӕ неке рбацудӕй, цӕмӕй ӕй лӕдӕрӕн, ача адӕн бомстӕй нӕ райгурдӕнцӕ, фалӕ сӕ сӕ царди уӕззау уавӕртӕ ӕркодтонцӕ ачи бунатмӕ. Аздони косгутӕ син ӕнхус кӕнунцӕ медицинон, социалон ӕма психологон хузи. Уой хӕццӕ ба ма син баӕнхус кӕнунцӕ царди раст надбӕл ниллӕуунӕн дӕр, иссерунцӕ син сӕ хӕстӕгути, бакӕнунцӕ сӕ кустмӕ, а документтӕ кӕмӕн фесӕфунцӕ, уонӕн сӕ нӕуӕгӕй искӕнунцӕ. Цард уотӕ рацудӕй ма хӕдзӕрттӕ дӕр син, сувӕллӕнттӕ дӕр син. Цӕуӕт фӕрсгӕ дӕр сӕбӕл нӕ кӕнунцӕ. Еуӕй-еуетӕ мулки фӕдбӕл ӕвӕджи сӕхе дӕр рамардзӕнцӕ ма ратдзӕнцӕ сӕхе дӕр ескӕмӕн дӕр. Етӕ ба цийфӕнди кӕд ӕнцӕ, уӕддӕр адӕнӕн цума ну да сӕйгитӕ фӕцӕнцӕ, фӕссӕйгӕ нцӕ ӕндӕр ма ӕз ӕй уотӕ лӕдӕрун, чи мадӕ фидӕ схаста, уонӕмӕ кӕсун гъӕуй. Паддзахади рагъмӕ сӕ бакӕлстонцӕ ма нӕ кӕсунцӕ. Еуӕрдиккӕй фӕууй уотӕ дӕр ӕма фӕйди кӕнун зӕгъун, гьӕйдӕ ма аци судмӕ бадӕттӕ дӕртӕ. Ӕгас Уӕрӕсебӕл агорӕн ин хӕстӕгутӕн дӕртӕ. Ма си уотӕ рауайуй ма етӕ дӕр ӕй агурдтонцӕ. Ба сӕ баеу кӕнӕн. Мах кумӕ рарветианӕ Уӕрӕсей дӕлӕ сибириуӕнгти, Ханты-Мансийский ма округмӕ дӕр, ӕндӕртӕ уӕрӕ Центральной России горӕдтӕмӕ. Мӕнӕн ӕма нур адтӕй ка участвовал, ка Украини тугъди, кӕд уӕхӕнттӕй еу салдат фӕццӕфтӕй ма госпитальти фӕцӕй еу цуппар мӕйи чидӕр ӕвӕджи ма махмӕ ӕрбахаудтӕй, ӕрбайкодтонцӕ, нӕ кӕми цӕра уӕхӕнӕн нӕййе. Вот у нас в садоводческом товариществе жила семья. И родители взяли и просто уехали. Они в Подмосковье или куда-то уехали. И дети остались. И мне позвонили и сказали, что Алина Казбековна, вот есть такая проблема, дети совершенно вот одни. Ну, естественно, мы как и орган опеки и попечительства, ну и вообще социальная защита, мы сразу же подключились. И там были дети тоже разных возрастов, кто-то был уже совершеннолетний, кто-то младшего возраста. Младших мы поместили в наше учреждение «Доброе сердце». А вот старшая девочка, которая была старшей сестрой, она как раз-таки мы ее определили в социальный приют. И я помню, как Валерий Данилович сразу же подключился к этому вопросу, и насколько вот он был погружен в эту проблему, и он постарался сделать все для этой девочки, вплоть до того, что он говорит, вы знаете, она даже ну, читать не умеет вот в этом возрасте. Там, видимо, ну, настолько родители какие-то странные были, вот, и безответственные, и вот до такого довели своих детей. Но мы, я же говорю, мы постарались этих детей взять под свою опеку, под свой контроль. Кизгӕ фӕррӕдудӕй ма, в общем, родительтӕ, ӕнсувӕртӕ куд ӕй кодтонцӕ, нӕ уагътонцӕ, хӕдзарӕй куд ратардтонцӕ, ма ами ардӕмӕ ӕрбахаудтӕй, нӕ? Ма ин бичеу райгурдӕй ма сӕ мадӕ ма фиди хӕццӕ хъӕбӕр еу-дууӕ мӕйи ӕвӕджи кустан, фӕдздзурдтан. Фӕстагмӕ вот зӕгъун, ну, зӕгъун, внуктӕ дин ес, ӕндӕр ести дин ес, цӕуӕт дин ес ба нӕй. Мадта, зӕгъун, ӕркӕсӕ, просто, зӕгъун, фӕййинӕ. Это ни к чему не обязывает. Мӕнӕй, зӕгъун, фӕййинӕ ма дарддӕр ба дӕхуӕдӕг хъуди кӕндзӕнӕ. Ну, так. Ма райстонцӕ ма мӕн ардӕмӕ ӕрбацудӕй ма загъта, куд гъӕла адтӕн. Ци гъӕла адӕн адтӕн ӕндӕр. Хуарздзийнадӕ хеуомӕй рауай. Вот фенхус кодтан. Значит, чидӕр ӕвӕджи нӕ бонӕй. Архайӕн сӕбӕл. Мӕнӕ эдикай церковь, патриархат, мӕнӕ эдикай. Герасим. Уой хӕццӕ дӕр договор скодтон, цӕмӕй там при церкви есть отдел социального служения. Отдел возглавляет отец Леонид. Ну, мы очень тесно сотрудничаем, тем более договорно мы есть сӕ хӕццӕ договоренность. Лӕг кӕми цӕра, уой мӕлгӕ дӕр фӕккӕнунцӕ, игургӕ дӕр. Церковные обряды, да, во все праздники они ӕрбацӕунцӕ ма ӕрбахӕссунцӕ ести сӕ хӕццӕ. Цалдӕр сылгоймаджы бийынц цъындатӕ, гыццыл кӕлмӕрзӕн дӕр дзы сбыдта иу сылгоймаг. Стӕй ма сӕ фӕкӕнӕм музейтӕм, канд горӕты нӕ, фӕлӕ ма Майрӕмададжы дӕр уыдыстӕм. Уырыссагау зӕгъдзынӕн по местам боевой славы. Начали с Барбашова поля, Майрӕмадагмӕ дӕр ныхӕццӕ стӕм. Тынг ӕхсызгонӕй разыйӕ фӕцӕуынц, фӕнды сӕ, уымӕн ӕмӕ дзы ам махмӕ цӕры, ам чи нӕ райгуырди мӕ ам чи нӕ царди, ахӕм адӕм. Мӕ сын цымыдис кӕсы нӕ истори дӕр, куыд ӕвзӕрди нӕ горӕт дӕр, уый сӕм цымыдис кӕсы ӕмӕ фӕндонӕй фӕцӕуынц. Ам ӕз рагӕй дӕн, но я еще ушла, потом опять вот. И очень дружный коллектив, вот сами свидетели, как кормят же, да. Все, первое, второе, третье. Валерий Данилевич военный человек. И на своей работе он активно работает, не кричит, требует, скромно, решает. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй хъӕбӕр хуарз, хъӕбӕр ӕнӕгъдау хуарз. Уотӕ. Ӕма уотӕ. Цӕмӕй цӕуй дӕ зӕрдӕмӕ, уой дӕр радзорай? Цӕмӕй цӕуй? Ӕнӕмӕн нӕ бахуӕрдзӕнцӕ. Ку рацӕуонцӕ къӕбӕри хӕццӕ сувӕллӕнттӕ, удта рӕдаугунӕй мӕнӕн раттуй гъӕуай райсомӕ хуӕрзӕгӕ ма уотӕ. Вместе мы разработали все эти меню, все. В итоге у меня каждый день где-то 2900 килокалорий, 2800, было и 3000 килокалорий в день. Вот, смотрите, пять раз мы их кормим. Это все он добился. Есть рыба, есть мясо, молочные продукты, овощи, фрукты, сладости, все. А когда какой-нибудь праздник, он организовывает им осетинские пироги. Беседка скӕнун беседка. Ерун кӕми сбадунцӕ, кӕми тамаку домунцӕ, кӕми дзубандитӕ кӕнунцӕ кӕрӕдзей хӕццӕ. Уӕхӕн бунат нӕй. Е нӕ гъӕуй хъӕбӕр. Ӕма мӕнӕ аци охранникти ба гъӕуй уонӕн дӕр сӕхецӕн еу минкъий хецӕн бунат кӕнун. Еуӕхӕн проблемитӕ нӕмӕ ес. Ӕндӕр иннӕ гъуддӕгтӕ ба архайӕн алцӕбӕл дӕр. Мӕнӕ нур машин мӕнӕ дӕр искӕнун кодтон огород, минкъий огород, цӕмӕй змӕлонцӕ. Мӕнӕ фӕгъгъӕр уодзӕнӕй ма майи бӕрӕгбӕнттӕмӕ сӕ мӕнӕ къерӕй цӕгъдунтӕ ӕндӕртӕмӕ дӕр ракӕндзӕнӕн. Бӕлӕстӕ, е ба змӕлгӕ ку нӕ кӕна адӕймаг, уӕд, в общем, нечи уауи. Ӕма ба сӕ фулдӕр ӕнцӕ маломобильнитӕ. Ма бадунцӕ постоянно. Косгутӕ архайунцӕ сӕ хӕццӕ, фал ратезгъо кӕндзӕнцӕ ма е фагӕ нӕй. Мӕнӕ сау гъуддӕгти ку нӕ гъуди кӕнай, тумугъ. Бӕлӕстӕ къерӕ исцӕгъдун, бӕлӕсти бун барӕсугъд кӕнун, ӕндӕртӕ территоритӕ рӕбунти бафснайунтӕ ӕндӕртӕ ма уобӕл дӕр архайунцӕ. Уӕхӕн гъуддӕгтӕ нӕмӕ ес. Рӕсугъд ес адӕми хсӕн. Еске амондгун ка кӕнуй, е ӕхуӕдӕг дӕр амондгун ӕй. Е ба уомӕн, ӕма дуйней сфӕлдесӕги рӕуаги уӕхӕн адӕймаги зӕрди ӕ зӕронди бонтӕмӕ дӕр хор кӕсуй. Царди медӕгӕ тӕрсгӕ ку кӕнай, уӕд цӕргӕ дӕр ма кӕнӕ, зот зӕгъун. Тӕрсун гъӕуй незӕй. Тӕрсун гъӕуй мӕнӕ тугъди гъуддӕгтӕ ӕндӕртӕ. Цард ба цардӕй ма куд цӕуй цард, уомӕн уӕлдай ин нечи ракӕндзӕнӕ. Фӕстаг рӕстӕги Уӕрӕсей дӕр, ӕгас дуйней дӕр хъӕбӕр исберӕ нцӕ сӕйгитӕ. Вот деменция, так называемый, да? Альцгеймера деменция, на? Мӕнӕ Америки президенттӕй куд дзорунцӕ ӕндӕртӕ. Иронх кӕнун алцидӕр. Райдайунцӕ мӕхе кай ечи кай нези гъуддаг, е ба уотемӕ профилактику надо заниматься этим, ӕндӕр нечи. Цард ку рацӕуй лӕг царди медӕгӕ, ку райгуруй, уӕд, ӕвӕдзи, зӕронддӕр бауа. Зӕронд ку бауй, хуарз ӕй.